Aluukkut. Halai. Malia Mansuit. Malia Suit. Katersuinialerpusi. Suu. Ja. Ilaasinnaavunga. Sulerisinnaagavit? Tuniniaasinnaavunga arlaannik nuannersumik pisuttunik. Tuniniaassaateqarpit? Peqarpisi? Ilaana. Qaa, ilaatigut. Aa, taama illartitsissaguit. Misilissuara. Qaa, qaa. Suleqatit atorfinipputit. Yes. Yes. Nasuunga taava? Aa, ikkua orneqqaarniakkit sianerfigineqarsinnaasut inuit, inuppassuit. Call centerimut. Ja, taakkua imaat aliikkusersuleqqaarnissavatit. Yes. Juu. Aluukkut. Tassa imaallaat Malia suleqatitaaraarput. Neriuffiit Kattuffiat aningaasanik ukioq manna aamma katersuiniarpoq, taannalu tassa sinnerlugu uagut maaniippugut. Ja, så kan I nok ikke være mere eller mindre i tvivl om, at nu er vi altså i gang med den store landsindsamling Neriuffik Kattuffiat, som i år igen er samlet om det her vigtige, det er rigtig vigtigt. Det er, hvorfor? Landsindsamling. Landsindsamling. Pissangarujussuarnikuuvunga. Kisianni oqarsinnaavunga nuannisarniartugut. Vi glæder os rigtig meget til de næste 3 timer i selskab sammen med jer. Som I kan se, så har vi fået en ekstra vært. Ja. Vi har også Virna Kromann med i aften. Tassa aamma soorlu takusinnaagassi Heidi Møller Isaksenillu marluinnaanngilagut. Massakkut sisamanngorpugut. Ja. Virna Kromann, illit tassa unnuup ingerlanerani aamma pulaartutsinnik oqaloqateqartartussaavutit, tamanna kingusinnerulaartukkut nassuiarumaarpat. Suu. Qanoq ingerlassanersoq. Piareersariartulerpunga. Yes. Ila. Yes. Takuss. Takuss. Ej, det, ved du hvad, vi er gået fra at have været to, og nu er der tre, og nu er der hele fire. Altså næsten fordobling af det her værtskab. Det kan jo bare ikke blive bedre. Nej. Jeg synes, det er mega hyggeligt, men jeg tror, at Virna sådan måske er ved at sætte sig på plads deroppe. Så. Ja, tassa Virna immaqa tappikani tassa ICA-minut ingereerunnarsivoq, tassa immikkoortilaarnikuugatsigu pikani Kafituap qulaani inissinikuuarput tappikani kusanartorujussuarnik pequteqarpoq, tassanilu tassa issialluni pulaartuminik oqaloqateqartartussaavoq. Virna, atu qilanaartuusilaariarit. Yes. Tassa uanga unnummut arlalinnik oqaloqatissaqassuunga. Arpangaarama anersaartorneq ajulingajappunga. Tassa pulaartigisussaavakka ilaatigut peqqissutsimik naalakkersuisoq taavalu aamma kræftimik kemomillu katsorsartinneqarnikuunerit kingorna kingunerluutit. Paasisassarpassuarnik ulikkaarpugut, qilanaarniaritsi. Ja, som sagt, så har Virna indtaget ikke call center, men interviewpositionen. Og Virna, fortæl os kort, hvad det er, vi kan forvente af dig her til aften. Ja, nu har jeg lige løbet op, så jeg skal lige have pusten. Ja, jeg kommer til at have flere gæster, blandt andet naalakkersuisoq for sundhed, og så skal vi også møde nogle personer, dejlige personer, som har haft kræft, som også døjer med bivirkninger af kræft og kemo. Og så får vi også en hel masse at vide om ting, som vi ikke ved, som vedrører kræft og forskellige ting. Det glæder vi os rigtig meget til at høre mere om. Aa, tassa qilanaaqaarput aamma kikkut pulaartorissanerit. Tassa Heidi, aningaasanik katersuiniarpugut soorunami, tassa isiginnaartusi ilissi call centerimi pisartakkatsinnut sianerlusi 36 37 38-mut oqaloqateqarsinnaavusi inuppassuarnik. Taakaniipporlu suleqatitaarput Malia. Aluukkut, tassa maaniippunga call centerimi pisortat, timersortartut, politikerit, kiinnat, erinnat, qiviilisarnartorpassuit maaniipput, tapersersuillusi 36 37 38-mut sianerussi arlaat oqaluuteriaannaavarsi. Takanna katersuiniarnertinnut tapersersuiniaritsi. Tusass. Malia, qujanaq, alutornaq, peqataasutit. Malia har indtaget callcenteret, og det har hun gjort i samarbejde med os og en perlerække af toppolitikere, erhvervsfolk og kendiser. Du kan allerede ringe til dem nu på telefonnummer 36 37 38. Tassa unnuup ingerlanerani aamma sianerluni tunisoqarsinnaanerata saniatigut aamma eqqungassarpassuaateqarpugut, tamannalu aamma suleqatitaatta Maliap isumagisussanngorpai. Tassa ajukua nalunaaqutaq qulingiluap tungaanut SMS-erlusi eqqorsinnaasasi, tassa SMS-eruit STOP D 1880-imut. Ukua eqqorsinnaavatit Nunatta Angalatitsivianinngaanniit 10.000 kronip nalinganut eqquisinnaavutit, kiisalu rubininik makkuninnga qivi, aa makku eqqugassat, Greenland Rubyminngaanniit 2990 tungaanut nallit eqqorsinnaallugit, kiisalu kameeqqat nukappiaqqap marlunnik ukiullip pingasut tamatuma missaani ukiullit kamii Sofia Amundsenimit kiisalu Antoni Tasiipiminngaanniit sanaarineqarsimasut taakkua aamma eqqorsinnaavatit. Aamma aana Sila Foodiminngaanniit saarulliit sikatsitat kiisalu nunatta imaaniit taratsut, kiisalu nunatta kuannerininngaanniit aamma taakkuninnga akullit aamma eqqorsinnaavatit. Taamaammat SMS-erniaritsi 1880-imut allallugu STOP D. Tak for opremsningen af timepræmier, som allerede er sat i gang. Den rigtig gode præsentation, som vi lige har set Malia komme med. Men vi har også hovedpræmier, og dem har I jo fulgt med i et godt stykke tid indtil nu. Hovedpræmien er en rigtig fed bil fra Deres Auto og en pokerjolle fra Angalasoq Uummannaq. Og Air Greenland har også doneret igen i år med et gavekort på hele 30.000 kroner. Tassa ukua SMS-erluni eqqugassat saniatigut unnummut, unnuup ingerlanerani eqqugassat annerit biili, hybridi, taanna Deres Autominngaanneerpoq. Taavalu aamma Misilinnikuuarput aamma ila. Ilaana. Suu. Taavalu aamma Angalasoq Uummannap tunissutaa angallateqarpoq poker, taanna aquuteqaluttuassasut aallariaannaavoq. Taassuma saniatigut aamma eqqugassaavoq Air Greenlandimut ilaarusukkaanni taanna 30.000 kroner nalinganut aningaasartaqarpoq, taanna aamma eqqorneqarsinnaavoq. Men husk, hvis det er, du vil sende sms og være med i puljen om at vinde de her hovedpræmier, så skal du fylde din Tusass-konto op. Tassa taakkua aatsaannguaq taakkartukkagut SMS-erlutik eqquiniaruit taava eqqaamallugu Tusassit imaqartariaqarmat. Katersuiniarneq tapersersussagukku taamaasillutillu SMS-ikkut unammisitsinermut peqataassaguit Tusass atuisuuffivit oorinik imaqaqqaarnissaa isumannaaqqaassavat. Salduit imaa paasiniarlugu SALDO 1800-imut SMS-ikkut nassiussinnaavat. Tusass atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit: tusass.gl-imut iserit, quppernerup ataatungaani immertagaq immeruk, tooruk. Mobiilivit normua allaguk aappassaaneerneratигулlu isumannaarlugu. Ingerlaqqigit tooruk. Tusass atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk. Ingerlaqqigit tooruk. Kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisitsisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk. Akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaaq. Qujanaq kræftimut akiuiniarnermut tapersersuigavit. Sersi immissanerlugu. Ikattunik immerisugut taamaammat tapersersuinissarsi qilanaarivarput. Unnuk manna nipilersortartorpassuit appillattaartussaapput. Atagulu pinerrarissuit marluk. Frederik Elsner kiisalu Ole Christiansen pinerrarissuaq atoraat tusarnaalaariartigit. Takanna. soul, see my soul. Inooriaatsinnullu sunniutaasimallutit ulloq manna tikillugu. Imaalilluaannaqaaq. Aa, dejligt. Tassa unnuk manna katersuiniussagut ilaat tassa kræfteqartut, kræftimik nappaassuarmik eqqorneqarsimasut, ilarpassui Danmarkimi katsorsarneqartarput. Taakkulu ilaat aamma unnummut naapilaassavarput. Mange af dem, vi samler ind til, altså kræftramte, mange af dem, de bliver jo behandlet i Danmark, og nogle af dem bor jo i det grønlandske patienthjem, og vi skal møde en af dem. Tassa Danmarkimi unnuleriivimmat Mariusi naapittussanngorparput, aajuna takusinnaavara nuereersoq. Marius, tikilluarit. Qujanaq. Tassa Marius, illit patikkut kræfteqarputit, 2019-imi paasigakku peqqissartut illuannajugaqalerputit. Atagulu, unnuk ilissi qanoq atorpisiuk? Tassa uagut unnummut maani arfineq-marlunit tuniniaasavarput ippassaq isumaqatigiissutigut malillugit, Kaangilillu Polenillu. Taavalu assigiinngitsunik inuit tuniniarusutaminik. Orsuutavaanni imaluunniit allat ilanngullugit. Ja, Marius, tassa imaattoq, Niaqornaarsunninngaanneerputit, taavalu 2019-imiillu katsorsartileravit tassa Danmarkimiittariaqarlutit, taareerparalu patikkut kræfteqarlutit. Qanoq ippit? Maaniileqqaarninni massakkut pitsaanerujussuuvunga. Kisianni timikkut aserorneqaleraangama, nakkartarama aamma, kisianni ajunngikkaluarpoq. Taava kapoortitaleraangama ilorfaallattartorujussuuvunga. Qujanarmi. Marius, tassa ilissi aamma nammineq immikkut iliuuseqalaarsimavutit katersuiniartunut peqataallusi, aali ilissi aamma nammineq atoraluarlugu, qanoq iliorassi? Tassa siorna ukiut pingasut matuma siorna aallartippoq. Oqaataaseq qaami peqataalaarniarta, taava matunut kasuttortaqattaarnermi taamanikkut aallartissutigaarput. Taava ukioq kingulleq ulluni marlunni pingasuni sioqqullugu pilersaarusiornikuuvugut peqataaqqissalluta. Uumi nappaateqartut aamma peqataarusukkatta aningaasallu pitsaasumik atorluarneqarniassammata. Ukioq kingulleq 1320 anguagut. Assa. Ukioq manna, suu, ukioq manna aamma taamaaliorpugut kisianni ulloq ataaseq atorlugu unnuk manna. Atunut kasuttortaartoqarpoq uani ineqarfitsinni taavalu aamma taakku tuniniaanerit iluatsilluarput katillugit 4000 sinnilaaraat takuakka, 4012 kroner 50 isertissimavagut. Ja, qallunaatuulaassavarput aamma. Som I kan se, så har vi Marius via Messenger. Marius, han bor i det grønlandske patienthjem. Han er kræftpatient og har knoglemarvskræft siden 2019. Og der er en del beboere, der følger med ham i aften. Hvordan bruger I aftenen, Marius? Vi har været sådan i går og i forgårs snakket om det, hvad vi skulle lave, hvad vi kan gøre, sådan at vi kan også være med. Så har vi sagt, at vi skulle lave nogle kager og boller, sådan at vi kunne sælge. Og så fra dør til dør indsamling også. Marius, du er jo fra Niaqornaarsuk oppe i Nordgrønland, og siden 2019, der har du sådan nærmest boet i det grønlandske patienthjem. Hvordan har du det? Siden jeg kom hertil, så har jeg det meget bedre. Jeg kunne mærke, at mit behandling, det går meget godt indtil nu. I samler jo også ind i år. Hvordan går det? For 3 år siden, der kom vi til at snakke om lige pludselig, at vi skal også være med, sådan at vi kunne samle lidt penge ind. For det, vi er jo alle sammen kræftramte, de fleste, som bor her. Og dengang, der fik vi lidt over 2.000 kroner. Og sidste år, der har vi brugt 2-3 dage til at samle penge ind. Der fik vi over 13.000 kroner. I år, så har vi fået, som jeg kunne se på papirerne, 4.012 kroner og 50 øre. Så det var godt. Hold da op. Marius, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Tusind tak, fordi du kan dele. Ja, tusind tak. Ja. Makkua takutilaarpaa aalaterigavit. Ja. Anguinuku. Tusind tak, Marius. Du må hilse alle, og vi ønsker jer alt godt herfra. Ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Aap, qujanarujussuaq. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigut. Tapiissuteqaruit kræftimut eqqugaasunut ilaqutaanullu iluaqutaassapput. SMS-erit STOP A 1880-imut rejsegavekortimillu eqquiniaaqataallutit. SMS-erit STOP B 1880-imut Puuka 570-imullu eqquiniaaqataallutit. SMS-erit STOP C biilinullu eqquiniaaqataallutit. Ja, tassa maani Nuummi sila unnuppoq, qiianalaarpoq, tassa qiulalaarpugut, massakkut Katuap silataaniippugut. I aften er det jo lidt koldt her, og det er også efterår. Vi er uden for Katuaq. Og ved siden af den flotte bil her, som er doneret af Nuuks Auto, eller utoqqatserpunga, utoqqatserpunga Deres Auto, utoqqatserpunga taanna utoqqatsissigavara tassa Deres Auto tunniussaa una biili kusanartorsuaq hybridiusoq. Michael Østergaard, I har valgt at donere den der bil, en meget, meget flot hybridbil. Hvad kan den ud over at se flot ud? Jamen, udover at se flot ud, så er den fantastisk at køre i. Den har firehjulstræk, der er varme i rattet, der er varme i sæderne, der er varme overalt i den bil. Den er skabt til at køre i Grønland. Vi har solgt over 500 af dem faktisk nu. Så det er bare sådan, det er Grønlands bil. Og det er Grønlands bil. Hvorfor har I så valgt igen at donere sådan en bil, der er over 300.000 kroner værd? Jamen, vi har vedtaget en strategi om, at vi vil være en stor del af samfundet. Vi vil gerne støtte op omkring samfundet. Vi synes, det er en utrolig vigtig sag at støtte op omkring kræftramte. Vi har venner og familie over hele Grønland, som har været ramt af kræft, så derfor er det meget, meget vigtigt og ligger os på sinde at støtte så en fantastisk sag. Og vi siger tusind tak til Michael. Det er altså en meget, meget flot bil, som du kan vinde, hvis du sender en SMS. Taava tassa maani una biili aajuna silataani, Katuap silataani, tassa nikorfavugut, Inga Louise Østergaard, tassa una biili kusanartupilussuunermut saniatigut susinnaava? Ingerlasinnaavoq. Ingerlaannarani aamma pitsassuugami aqukkuminarluni. Isersimaffigalugu kialaartoq. Issiavii taama kissassinnaapput. Aquutaa kissassinnaavoq. Atoruminarluinnartuulluni. Tassa attulaaginnarluni suna tamarmi malugaara aamma uanga taanna biili atorakku maani misileraaratsigu assorujussuaq nuannerpoq. Tassa ukioq aappassaa taamaattumik biilimik 300.000 koruunit sinnerlugit akilimmik tunissuteqarpusi, sooruna taamaaliortusi? Inuiaqataanitsinnut takkutikkusupparput suliffeqarfittut aamma uagut tunniusseqataarusulluta. Ilaquttatsinni ikinngutitsinni kræftimik eqqugaasut amerlapput, nalunngilarput aamma nunatsinni kræftertut amerlasut, tassuunatigut aamma ikiuukkusuppugut. Qujanarujussuaq, tassa ilissi isiginnaartut SMS-erlusi una biili kusanartupilussuaq eqqorsinnaavarsi, tassa unnuup ingerlanerani SMS-eqattaarniaritsi. Qujanarujussuaq, biili ajunngitsorujussuuvoq. Yes, usornaq biilitaartussaq kørekorteqaraanniluunniimmiin. Tassa biili taanna eqqorusukkukku SMS-ersinnaavutit 1880-imut allallugu stop C som Claus. Taava 200 kroniinnarlutit biilit taakkua eqqorsinnaavatit. Aammalu biilinut eqquinianngikkaluarlusi nassiussisinnaavusi. Yes, maanga sianersinnaavusi 36 37 38-mut aamma makkua oqalussinnaasasi. Aamma maaniippoq aana oqaluttuassalik, illit nuannertumik oqaluttuassaqarputit. Aappi, tassa nukappiarannguaq 13-inik ukiulik Maniitsuminngaanniit, 200 kronimik tunniussuulluarmat piginngimmini. Tassa Peter Dani Heilmann Davidsenip pikkoreeqqaaq. Taamaalilluni aamma kræftimik akiuiniarnersuarmut aammalu piginnguani tunniuppai. Qujan. Ila inequnaq. Ilumut inequnaq pikkoreeqqaaq. Peter, qujan inequnaq. Tassa sianerfigineqarsinnaasut ilaa oqaluutereerparput Paneeraq Olsen. Massakkullu qiimmaqqanitsinni atagu nipilersortunik tusaaqqilaarniarta. Ole Christiansenip Frederik Elsner peqatigalugu atussavaa Pop Uummataaruffimmit. Takanna. Simakaalerpunga peqqinnarlugu timmisatut inoorartissutut. Minnavertutullu soorlu pisutit. Sumiippimmiinga. Seqernup takkunerani takkukkami. Seqernup nuissaarnerani tigutit. Minnavertutullu soorlu pisutit. Sumiippimmiinga. Kinaana sapersikkit. Kinaana isikkit. Kinaana kinaasisooq. Kinaana apersortoq. Iserteqqumiutaqqiinnalersoq. Ajugaasullu qarsukkumaarpaa. Sunaasormiunga. Ja. Kinaana sapersikke. Kinaana isikke. Kinaana kinaasisoq. Kinaana apersortoq. Nuann' soorlu inuusuttuaraagallaratta Ole Kristiansen iggoraarsussuana eqqaamangaarakku nuannarigaarakku saqqummeqqaarmat imaalluta. Apu, unaana aamma oqaatiginiarlugu soorlu, ila nunarsuarput asasarput kusanaqqisoq angalaarfigalugu nukissanik aallerfigalugu nuannernerpaasut uanga misigisarpara. Illit aamma umiatsiaqarpit? Taama misigisarpunga tassami umiatsiamut ilaagaangama. Nå, peqanngilatit, ja, ajoraluartumik umiatsiaqanngilanga. Aa, okay. Tassami Ole Kristiansen qujanarujussuaq. Tassa Heidi umiatsiaqanngilanga. Arlaannik Ole angalaqatigilaarumaarpugut, aa. Sooruna umiatsiaq eqqartuinnaq. Tassa oqaatigissavara erniinnaq. Unaana aamma qallunaatut oqaatigilaartariaqarlugu. Altså, vi siger tusind, tusind, tusind tak til Ole Kristiansen for at være med her i aften. Også for at bringe nogle dejlige minder fra vores smukke ungdom, hvor han var og stadigvæk er en kæmpe stjerne. Det vi sådan stod og snakkede lidt om, det var det der med at komme ud og sejle og nyde naturen og hente kræfter og sådan noget. Det er sådan noget, vi holder rigtig meget af. Apollo, har du noget at sejle i forresten? Nej, det har jeg ikke, desværre. Okay, men jeg ville ønske, at jeg har en, så. Ja, jeg tror faktisk, at du ikke er den eneste, fordi vi har faktisk en pokerjolle, som man kan vinde, hvis man sender sms. Tassami taamaappoq uangaannaanavianngilaq Kalaallit Nunatsinni nunarsuarmi pinnersorsuarmi, angalaarfissaqqissorsuarmi umiatsiaqanngitsut imaluunniit aamma angalaartut isiginnaaleriaraanni usorunnermik aamma pilersitsisartoq. Kisianni illit isiginnaartut arlarsi. Unnummut umiatsiamik pinnassinnaavoq. Puka, tassa aallariaannaq aquuteralattaqarpoq. Immaqa takusuugutsigu. Ila. Angalasoq Uummannap silataanut pilluni umiatsiaq una Puka nunatsinni ilisimaneqarluarlunilu atorluarneqartoq takunngitsuugassaanngilaq. Umiatsiamik piginnittunngortussaq imaappoq pittassuarmik umiatsiartaassooq isumannanngitsumik. Taavalu angallakkuminartuuvoq imarsiutigiuminartuulluni. Taamatut naatsumik oqaatigisinnaavara. Umiatsiaq una Puka 570 Suzukinik 150-inik aquuteralaleriigaq unnummut piginnittutaassaminut utaqqiinnartoq atortorpassuaqarpoq piareeqqalluinnarlunilu. Atortorivai GPS-eq, VHF-eq, taakku lorangiupput. Taavalu qinnguartaateqarpoq imaattorlu. Imaarsaallu. Taavalu aamma kisaq, taavalu tassuartoq. Kittamut ikkuttartoq. Taavalu aamma tankeqarpoq 90 literi. Nalinginnaasumik tassa aallariaannaviuvoq HA Brødre pigivai. Taava ajo pittarujuuvoq. Angalasoq Uummannaq aalisartoqarfiusumiikkami aalisartunik allanillu sullissaqartarpoq. Kræftimilli eqqugaasut katersuiniunneqarneranni tunissuteqarnissamut aamma pingaartitsivoq. Ingammik ukioq manna. Tassa ukiuni kingullerni tapiillattaartarnikuuvunga annikitsunnguanik. Taava ukioq kingulleq qanigisatsinnik annaasaqarnikuugatta. Taavalu aamma ukioq manna aamma kammalaatigut qanigisagut aamma taamatut nalaataqarfigalugit. Taava nuliaralu aalajangersimavugut ukioq manna allattuunerulaartumik tapersiiniarluta. Taavalu tassa taanna massakkut piviusunngulerpoq. Taamaattumillu umiatsiap piareeqqalluinnartup katersuiniarnermi tapertaalluarnissaa piginnittussaatalu iluaqutigilluassagaa angalasoq Uummannami piginnittup neriuutigaa. Piginnittussaq peqqissiminavianngilaq. Tassa ukioq manna katersiниtsinnut aamma katersuiniarnitsinnut peqquteqarpugut, tassa angorusutaqarami Neriuffiit tassalu illu, ataatsimoorfiusussaq, katersuuffiusussaq. Taannalu pitinnagu aallakaatitassiannguamik takoqqilaassuugut illu pillugu nassuiaatitaqartumik. Det er sådan, at fordi vi samler penge ind, der vil der også være et formål, at Neriuffik skal have sit eget hus, som skulle være et opsamlingssted. Så, men før det, der skal vi lige se et indslag, hvorfor der er brug for et hus. Nuummi illoqarfiup qeqqani inissiarsuit ilaanni Blok 3-miippugut. Tikilluarit. Suliniaqatigiiffiit assigiinngitsut maani naqqani meeqqerivikkumi allaffeqarput. Tassa aamma Neriuffiup Kattuffiata allaffeqarfia. Aviaja Lynge Neriuffiit Kattuffiata allaffeqarfiani aalajangersimasumik atorfilittatuaavoq suliassaaleqisanngeqaarlu. Tassa ulluinnarni saaffiginnissutsit Neriuffiup Kattuffiani suliarisarpakka. Ulluinnarni allaffissornermi suliassat aamma suliarisarpakka soorlu immikkoortortat pisariaqartitaat nassiussorlugit aamma immikkoortortat saaffiginnissutaat suliaralugit. Siulersuisoq qaammatikkaarlunga ataatsimiikkaangami qanoq oqassuunga. Suliakkiissutaat suliaralugit. Saniatigullu aamma attaveqaataavunga oqartussaqarfinnut, napparsimaveqarfinnut, napparsimalersimasunut assigiinngitsunullu tassa saaffiginnittarfiullu. Neriuffiit Kattuffiata allaffeqarfia tamaanga nooqqammerpoq. Allaffilli manna allaffittut atussallugu ajunngikkaluartoq napparassuarmik eqqugaasunut sullissiffigissallugu tulluanngilaq. Tassa allaffissornikkut suliffigissallugu iluarneruvoq, tassami allaffittut aamma suliaagami. Kisianni neqeroorutigerusukkaluarparput napparsimalersimasut timimigut tarnimikkullu arlaatigut kalluaaffigineqartuaannaraangamik paaseqqaaraangamikku kræftilersimallutik. Amerlanerpaartaallu tassa Nuummi uninngatillutik paasisaramikku. Eqqissillutik nuannersumik imminnut, qanoq namminneq pisariaqartitat aallaavigalugit saaffiginniffissaminnik pisariaqartitsinerat taanna anguniarlutigu. Taamaattumik Neriuffiit Kattuffiat illutaartinniarlugu pilersaarutit aallarteruttorput. Illu ima isikkoqassaaq, ulluinnarnilu atorfissaqartinneqartut assigiinngitsut tassani periarfissaassapput. Ataatsimeersuarfigineqarsinnaasumik, ataatsimiiffigineqarsinnaasumik, kisianni aamma katersuuffigineqarsinnaasumik napparsimasunut saaffiginnittunullu aamma oqaloqateqarfeqarsinnaasumik toqqissisimanartumik tassa taanna aallaavigalugu suliaritipparput, immaqaluunniit titartartipparput. Illutaarerusunneqartoq katillugit 11 millioner koruuneqartussatut naatsorsuutigineqarpoq Nuummiissallunilu. Napparsimalersimasut eqqugaasut amerlanerpaartaat saanami uninngatillutik paasisarpaat kræftilersimallutik. Tassanilu aamma oqareernittut misigissutsitigut kalluarneqartarput ulluinnaa allanngoriasaartarpoq. Taavalu saaffissaa siullerpaajusarluni Neriuffik napparsimaveqarfik soorunami eqqarsaatigissanngikkakkaanni. Illutaarnissamik isumaliuteqarneq nutaajunngilaq. Siunnersuisarfimmik qallunaatut livsrummimik taaneqartumik kræftimik allanillu nappaateqartunut illutaarnissaq siuliatigut siunniunneqarnikuugaluarpoq. Taannali 25 millioner koruuneqartussatut 2013-imi naatsorsuutigineqarpoq. Neriuffiullu siulersuisuuneri kingusinnerusukkut allaanerusumik aalajangerput. Neriuffiup siulersuisui aalajangernikuupput sunaana Neriuffiup napparsimasuutiminut immaqaluunniit sullitaminut pisariaqartikkaa. Taava tassanngaanniit pisariaqartitarpiagut taakku taakkartornikuusakka aallaavigalugu titartartinnikuuarput paasillutigalu akikinnerarsuarmik taanna kivinneqarsinnaasoq. Taamaattumik illu una piviusunngortinniarlugu aningaasanik siornatigut katersorneqartunit 4 millioner koruunit immikkoortinneqarput. Illuli piviusunngortinneqassappat aningaasat suli pisariaqartinneqarput. Nappaassuarmillu eqqugaasut sullilluarsinnaanerujumallugit Neriuffiit Kattuffiat maani Blok 3-miikkunnaarluni illutaarnissaa taperserluarneqassasoq Neriuffiit Kattuffiannit neriuutigineqarpoq. Tassa neriuppunga ukioq kingullertulli ukiut siuliittulli ingerlassasoq pissutigalugu isertitsilluarnikuugakku ukiut siuliini. Aamma ukioq manna neriuutigilluaqqinnaarparput assipajaavanilluunniit aamma ilallugilluunniit isertitaqarnissatsinnut. Ja, tassa maannakkut issiaqatigivakka maani Heidi Trondheim aammalu Ole K. Olsen tikilluaritsi. Qujan. Tassa ilissi siullermik nappaassuarmik aamma kræftimik eqqugaanikuuvusi. Tassa siullermik Heidi, illit Iviangikkut kræfteqarnikuuvutit qujanartumillu peqqissinikuullutit. Taama Neriuffiit allaffeqartut uani takuarput, allaffeqalersinnaasoq angussagutsigu angorusoqaarput. Kisianni namminerisami tassa illoqanngilaq. Taamatut illit taamanikkut nalinni, taamatut saaffissaqarsimasuugaluaruit, qanoq issimassagaluarpa? Taamaattumik orniguffissaqarsimasuuguma atortassagaluarpara. Imanna paasineqarneq, tuparujussuarneq, toqulerpunga, kisianni tassa ilaquttakka atortorujuuakka, meeqqakka ilaquttakka qananngutikka. Kisianni soorlu paasineqarsinnaalluni nakorsiartarfiunngitsumut. Aamma nakorsartilluni taava soorlu napparsimavoq ornittaqattaarlugu eqqaatinneqaqattaarluni uani taamatut misigivunga, uani taamatut misigivunga. Kisianni allamik ornigussinnaalluni oqaloqatiginnilluni ingammik soorlu qaangereeraluarlugu suli ernumaneri tassami ulluinnarni aamma eqqarsaatigisarpagut ila. Taava soorlu ornigulluni oqaloqatigisinnaallugit immaqa, soorlu aamma kemortereernikuulluni. Taava timip anniaatit nakorsamukaraanni aaversikkaanni ajoquteqanngilatit. Sumunnassuunga anniarpunga suli. Soorlu timi, naluara ersersiuteqartanngitsoq naluara kisianni anniaatit paasineqarsinnaalluni. Kisianni tassa nammineq ujartuineq. Nammineq ujartuineq. Nammineq ujartuineq. Uulimut saariarutta, Uuli, illit qungatsikkut kræfteqarnikuuvutit. Taamanikkut nappaateqarnerit paasineqarmat illumi aataannguaq uani takusatsinnitut soqanngilaq. Illit qanoq iluaqutigisimasannaassagaluarpiuk? Uani iluaqutaasinnaanera immaqa killilerujussuuvoq, nappaammik kræftimik eqqugaanninninngaanniit nalunaaqutaq 100-tigut qaangiummata Qallunaat Nunaanni aallartitaavunga katsorsartikkiartorlunga. Kisianni kingorna pisariaqartissimasinnaagaluarpara katsorsariinnermi kingorna taamatut saaffiginniffiusinnaasumik, illumi ornitassaqarsinnaagaanni taavalu nappaateqateqarsimagisamik, oqaloqateqarsinnaaneq imaluunniit siunnersuutaasinnaasumik. Tassa Uuli, illit kræfteqaannanngilatit kisianni aamma illit annaasaqarputit. Ja. Tassa ukiut pingajuat avillugu qaangiuppoq nuliara annaagakku. Taava Taavalu tamatuma kingorna aamma siorna aamma anaanaga aamma nappaassuarmik annaallugu. Aap, tamakkua eqqarsaatigalugu soorunami aamma pisariaqartissinnaavarput sukkulluunniit illumut oqaloqatiginniffiusinnaasumik saaffiginniffigisinnaasumik peqarpat soorunami atorluassagaluarpara. Tassa aamma illit qujanartumik peqqissereernikuuvutit. Kingunerluutinik arlaannik misigisaqartarput soorlu ilaatigut uanga nammineq aamma kræfteqarnikuuvunga, aamma kemornikuuvunga. Napparsimasutut misigiuartarnikuugama nakorsiaraluarlungalu ajoquteqanngilatit nuannaarniarit. Ja. Illit arlaatigut taamatut assingusumik misigisaqartarpit? Tassa timitta akiuussutissanik imaluunniit timitsinni suleriaaseq allanngornermut maluginnikorujussuuara aammalu naamasaatit allanngorujussuarnikuupput. Iisiniartarnera ajornartorsiutiginikuuara annertoorujussuarmik. Kisianni qaangernikuuara qujanartumik tamatuma kingorna. Kisiannili nukilluttaqaanga ingammik taleriaq saamerleq tuiinninngaanniit ammut ilaatigut nukeqarpiarneq ajorami. Suu, kingunerluuterpaaluit tassa ullumimut tikillugu atuariukka. Tassami immunforsvarerpummi ila, nalunngilarput kemortinnikuusugut tamatta annikillinikorujussuuvoq aamma sapikkanik arlariinnik peqalernikuuvunga uanga nammineerlunga aamma. Ilaatigut mamarilluartakkannik ilaatigut nerisinnaanngilakka ullumikkut, tikkaluunniit naasinnaanngilara. Heidi, ilisarisinnaavigit illit Ole aataannguaq eqqartugai? Suu, uanga ukiut tallimanngoraluarpoq suli tassa ilaanni nerigaangama immaqa qanoq smagslyst. Mamassuseqanngilaq. Mamassuseerut. Aamma ilaannikkut naamasinnaavat. Soorlu oqartoqaruni Kaatipik. Ilaanni takkuttarpoq ila. Takkuteqqilluni peeqqittarluni ila. Kisianni tassa aamma timikkut. Soorlu uanga aamma una kiattut uku piiarnikuugamik pullangasarput. Soorlulu suneqarsinnaanani naammagittarneq, tassalu ilisarnaqaaq. Napparsimalluni misigaluni. Peqqissinikuulluni kisianni napparsimalluni. Ja. Misigiuaannarluni. Taavalu sumut saassuugut. Aap. Immaqa timikkuinnaanngitsut kingunerluutit malugisarpasi. Ulluinnarnimi suliffissinni uanga nammineerlunga puigutusaqaanga. Kisimiinngilatit uku aamma tassa taamaattarpunga ila. Ukiorpassuarni kommunimi atorfeqarnikuuvunga. Inuppassuit atii inuillu nalunngilarput ajorpakka. Ulloqartarpunga inuk ilisaralluinnarsimalluinnaqqissaagaat sarsuppat massakkut atorfigisanni. Qaasarpaa una sumi maannaaguna takunikuuara. Qanormaannaaguna atilik. Ilaatigut naalliunnartartorujussuuvoq taanna, kingorna eqqarsaatigilarlugu imminut illaatigisarpunga ila hallo. Qangali nalunngilat inuit takkikkuunersut. Takkuttarpoq, aap, ilaanni illarnartunngortillugu sangutittarpara. Tassalumi ila saaffissaq ajornakusoorsinnaasarluni napparsimanani nakorsiarnissamut akunnattarami. Ija, aamma tassa taava aamma imaattut siutiga saamerleq illuatungaatigut qamuuna nippunnikuuvoq. Tusaasara saamerlermik annikitsuarakku siullermik ullumikkut. Tusillakkiartornera taanna malunniuteqarnerpaat ilagivaat. Taava qallunaatut aamma ingerlatilaassavarput. Nu tager vi lige interviewet på dansk. Jeg sidder nemlig sammen med Heidi Trondheim og Ole K. Olsen, som begge har været syge med kræft, men heldigvis er raske. Vi har lige set et indslag om et hus, Neriuffiks hus, som skulle være et samlingspunkt for kræftramte og folk, der har haft kræft. Heidi, efter du har set det der indslag, hvor der fortælles, hvor der er et sted, man kan henvende sig til, hvor vigtigt er det, Hvor vigtigt er sådan et hus, når man er syg og har været igennem kemo, godt nok også rask? Men først vil jeg sige, at den der forskrækkelse, man får, man får jo alle lægelige hjælp ned fra Sanaa. Men forskrækkelsen og hvad så og sådan nogle ting, det kunne man godt have brugt det hus til. Fordi det er ligesom gået ud over familien. Familien sørger også, men det er ligesom, at de har været der for mig på mange måder. Vi kunne godt have brugt sådan et sted, og så kunne de nok også have været, eller kommet nemmere over det, tænker jeg, fordi de har givet så meget til mig for at være sammen med mig. Men også efterfølgende, da kemoerne var færdige, og man har smerter i kroppen, influenzaagtigt hele tiden. Man går til læge, der er ikke noget galt, men man har stadigvæk smerter. At kunne komme et sted, hvor man bliver forstået måske, og måske vejledt, hvad man kan gøre. Også bare, at det er normalt, fordi man går rundt og har smerter, og så skal man selv finde frem til, hvordan og hvorledes. Og tilfældigt finder man nogen, som har prøvet det før, og får fortalt, det er normalt. Ole, da du fik diagnosen kræft, kunne du have haft brug for sådan et hus? For mig er det lidt komisk, fordi at jeg havde kun 22 timer, efter jeg var fået at vide, at jeg var konstateret kræft, at der gik 22 timer, så jeg blev sendt til Danmark til behandling. Så lige der havde jeg ikke brug for den, men da jeg efter behandling kommer tilbage, selvfølgelig vi havde et hus, som vi kom til at bruge, benytte på et tidspunkt, men i det hus, som nu skal opføres, eller er ved indsamling til nu, kunne have været nyttigt til både for mig og min familie, eller mange af dem, der var kræftramte, til at kunne møde op og til samtaler. Ole, det er jo sådan, du ikke kun har haft kræft, du har også mistet nogen til kræft. Ja. Jeg mistede min kone for 2,5 år siden, også til kræften. Sidste år mistede jeg også min mor. Nu ligger det sådan, at min familie er meget stærkt knyttet til hinanden, så jeg havde der, hvor jeg havde mest brug for nogle samtaler med både min søster, min bror og min nærmeste. Men der, selvfølgelig vil der have været nogle andre elementer, hvor man kan få lov at snakke med andre pårørende, hvad deres følelse er. Fordi følelserne kan man ikke skjule på nogen måder. De dukker op i tider og utider. Ja. Ja, vi har brug for et hus. Tusind tak, I kunne være med. Heidi Udilu, qujanarujussuaq unnuk peqataasinnaagassi. Neriuppugut tusarneqassalluta. Ja. Katersiniaritsi. Du kan være med til at støtte Neriuffiks årlige landsindsamling på MobilePay 82 26 87. Alle bidrag gør en forskel. Vi har en rigtig vigtig meddelelse til jer, der ringer til vores callcenter. Der er sikkert nogen, der har lagt mærke til, at telefonnummeret ikke virker. Det er simpelthen, fordi der er et lettere breakdown. Folk ringer simpelthen ind. Der er kommet et nyt telefonnummer. Telefonnummeret er allerede blevet meddelt på skærmen, og Tele-Post har på deres Facebook-hjemmeside oplyst det nye telefonnummer til callcenteret, som er, og jeg har skrevet det her, for jeg kommer til at sige det mange gange, 38 32 47. Tassa unnummut nalunaarutissaqarpugut massakkut pisumik. Tassa callcenterimut sianerneq una 36 37 38, tassa ajutoolaarsimagami, ajutoorsimagami, tamannalu taannalu normu taarserlugu tassa sianerfigineqarsinnaasoq aamma ilissi skærmissinnut takusinnaalerigaarsi tassaavoq 38 32 47. Tassa Tamannalu aamma Facebookikkut malinnaaneranni aamma taanna takuneqarsinnaavoq normu sianerfissaq. Tele-Post Facebookiani. Aa, Tele-Post Facebookiani. Suu. Tusaasinnaavarput Heidi tassa tamanna iluatsissimammat pattaattoqartarpoq taqqamani tunisisunik. Qaa aamma ilissi tassa sianerlusi 38 32 47-mut aamma tunisisinnaagussi. Som I kan høre, så sker der, der er jubel over fra callcentret, og det tyder på, at telefonnummeret er gået ind. Altså 38 32 47, hvis du vil ringe til vores callcenter. Så bare til at ringe ind til os. Aap, Malia, illit tullinnguupputinngooq. Uanga tuluttuussavara, our cell phone number change to, salloqi. 38 32 47-mut sianersinnaanngorpusi paasivarput, ila massakkut eqqugassaat akornanniippunga. Tassa SMS-erussi ilumoortumik massakkut piffissaq kingulleq SMS 1880-imut SMS-erussi allallugulu stop D, skriv stop D og send SMS til 1880, så I kan støtte med 50 kroner. Taavalu eqqugassat aajuku tamarmik Greenland Rubyminngaanniit assammiu iverutit ujamik taakkua eqqorsinnaavatit kiisalu aamma Sila Foodiminngaanniit saarulliit amii sikatsitat kuannernillu taavalu imartatsinniit tarattalikkat. Taakkuninnga aamma eqquisinnaavutit kiisalu Nukappiaqqap kamii eqqorsinnaavatit Sofia Amundseniminngaanniit kiisalu Antulita Zeebiminngaanniit tunissutigineqarsimasut taavalu Greenland Traveliminngaanniit 10.000 kroner. Nunatta angalatitsivianninngaanniit angalarusukkuit 10.000 kronimut intuuteq sumunnarusukkui, sumunnarusukkui. Kiisalu Ilulissanut Hotel Arcticimi, Hotel Arcticimi mamartuutaanik bestillisinnaavutit 2.000 kroner nalinganut mamaq fragti aqqutigalugu. Aqagu bestilliguit en, to, tre, suaat. Taamaammat SMS-erniaritsi 1880-imut 50 kroniinnarlusi. Takanna. Maaliannguaq ila iluaqussuaq, qujanaq. Lige om lidt, så har vi rigtig fine gæster i vores studie. Det er jo det, det hele drejer sig om, nemlig at samle penge ind, og der er nogle gode mennesker, som kommer med deres donationer. Men inden det, så skal jeg lige fortælle, at de timepræmier, som er blevet præsenteret, er sådan lige ved at være op over til, at vi skal finde en vinder. Hvis du vil være en af de heldige, så kan du jo stadigvæk nå at sende en sms til 1880 og skrive teksten Stop D. Den timekonkurrence stopper klokken 21, så du kan nå det endnu. Jeg tror, vi stiller om til Apollo. Aap, tassa uanga maani nikorfavunga aningaasanik tassa katersuiniarpugut Neriuffiit Kattuffiat sinnerlugu. Tassa tuniserusuttut imaaginnaavipput. Maanilu tassa imaat, qanoruna. Taakkua tulleriiaalaassavagut. Qanoq pissanerluta paasiniaalaarpunga. Kikkut siulliullugit oqaloqatigilaassanerpagut, Heidi? Siulliullunga oqaloqatigeqqaalaaginnarniannga. Aap. Immaqa oqaatigeqqissinnaavarput call center telefonnummer utaqqiisaa. Utaqqiisaa. Allanngulaarnikuusoq. Det er måske, inden vi får vores donationer op på podiet, eller her i salen, så kan vi endnu en gang lige oplyse, at callcenterets telefonnummer er ændret til telefonnummer 38 32 47. Tassa tuniserusuttut maanga agginnginneranni, tassa uani 36 37 38-mut sianerneq ajornarsimmat oqarasuaat tip normua nutaaq 38 32 47 sianerfigalugu tassa aningaasanik tunisisinnaavutit, tassungalu sianeruit nipit ilisarnartut, kiinnat ilisarnartut, atit ilisarnartut oqaloqatigisinnaavatit. Tassa takannarujussuaq sianeqattaarniaritsi. Aap. Taava tassa ingerlaqqinnginnitsinni tullinnguullugu tassa nipilersortumik tusarnaassaagut. Nunatsinni nipilersortartut Nuannarineqarnerpaat ilaat. Ingammik aamma uani tusarfigissavarput. Illit nuannarisatit amerlasoorpassuupput. Ila, ila. Ole Christiansenikkut, Malikkut, allakkut, imaat, aamma Frederik Elsner. Frederik Elsner aamma ulluinnarni taaneqartarpoq F-imik. Ja. Taassuma taanna tusarnaartigu, Heidi. Ja, tusarnaassavagut. Immaqa nutilaariarlugu, vi skal have noget mere musik. Og endnu en gang, så er vi så heldige at holde lidt på Ole Christiansen og Frederik Elsner. De skal nemlig til koncert. De har travlt, de skal jo videre, men de har været så venlige at spille nummer for os i aften. Vi siger velkommen endnu en gang til Ole Christiansen. Aap, tassa appinngиннерani oqaatigilaarsinnaavara tassa Ole Christiansenilu Frederik Elsnerilu uani koncertertussaagamik, imaat, pavani Frederik Elsnerikkut koncertertussaagamik akisuanerit festivalimi taasamik. Tassa tappigunngaginnerani Frederik Elsner. Ja. Jeg får simpelthen så meget skældud i mit øre. Det er, fordi jeg er helt pjattet med ham, Ole Christiansen. Det er selvfølgelig Frederik Elsner. Frederik Elsner, aaqatigisagut. Takanna. Frederik Elsner, qujanarujussuaq, tusarnaarparput aaqatigisagut. Tassa Akisuanerit Festivalimukartussaagami massakkut tappikunngarluni immaqa taaka poortuilereerpoq. Frederik Elsner quttaveeqqipparput, pattaateqqilaarniarsiuk qujaffigilaarlugu. Taava tassa utaqqiisaa aamma eqqaasinnaavara taanna, normu allanngulaarpoq. Imaat callcenterimut sianerluni normu sianerfigisartagaq, tassa massakkut sianerfigineqarsinnaammat 38 32 37. Tassa Callcenterimut sianerluni aningaasanik tunisoqartaannanngilaq. Kisianni aamma maani isersimasoqarpoq aningaasanik tuniserusuttunik, taakkulu saalaariartigit. Immaqa tassa aajuku tulleriiaarsimapput oqaloqatissakka siulliit, immaqa maanngariarussi. Hej, tikilluakuttooritsi. Kikkuuisi? Gitte fra Arctic Import og Kevin. Ja, Kevin, Arctic Importiminngaanniit. Arctic Importiminngaanniit aningaasanik aamma ilissi tuniserusullusi unnummut maanngarpusi. Sooruna tuniserusuttusi? Ja, tassa Arctic Importiminngaanniit pingaartissimavarput taamatut suliniarnermut pingaaruteqaqisumut tapeeqataasinnaalissatsinnut. Ukiorpassuarni aamma taamaasiorsimavugut, ilaqutariinni amerlasoorpassuit ukiut tamarluinnaasa eqqugaasarmata. Assut pingaaruteqarpoq taamatut artornartumik nalaataqarnerani tapersersuisinnaanerput. Taava aningaasat qanoq amerlatigisut tunniunniarpisigit? Ja. 2.000, nej. 25.000 kroner. Arctic Importiminngaanniit 25.000 kroner. Aajuna Heidimukarussi, taava takussavat arlaannik tunissavaasi. Qujanarujorujorujorujussuaq, imaakkami 25.000 tuninikuugasi. Taava diplominnassuusi kuultinik. Qujanarujussuaq. Taava qujanarujussuaq, ajunngitsorniarisilu, tassa qujatikuttoorpakka aningaasat atorfissaqassaqaat. Tulli, aajuku aamma allat tunuleriiaallutik maanngarniarput. Tikilluakuttoorit, tassa takusinnaavat illit Neriuffimminngaanneerputit aamma. Suu. Ilulissaninngaanniit. Ilulissaninngaanniit. Tassa ilissi aamma siulersuisunut ilaasortaagassi, tassa Ilulissaninngaanniit maannarputit, aningaasanik aamma nassarlutit. Aappi. Tassa katersuinikuuvugut nappartaaqqat pisiniarfinni iliorarlugit, taavalu illumi illumoorluta, taavalu bankorujummik katersilluta. Taamaalilluta katersinikuuvugut. Qanoq ilillutit katersivisi? Tassa taamatut nappartaaqqat pisiffinni iliorarlugit pisiniarfinnut, taavalu illumi illumoorluta kasuttoqattaarluta. Taavalu bankorujummik taallugu bankorujutsitsilluta. Taamaalilluta katersinikuuvugut. Ulapaarsimassaqaasi, atu aningaasartai takulaariartigit qassiunersut. Uee. 35.099 kroner 50 øre. 35.099 og 50, tassa. Qujanarujussuaq, aajuna pissarsi ilissi Ilulissani. Tassa ilissi aamma kuultinnappusi, pilluaritsi, qujanarujorujorujussuaq, nuann. Takusinnaavara aamma Paamiuninngaanneersoq aana tullinnguuttoq. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa ilissi aamma Paamiuni ulapaarsimavusi uuma qaammatip ingerlanerani uuma katersuiniarnissallu tungaanut aamma. Qanoq iliorpisi ilissi? Tassa uagut immaqa niuertarfinni nakkaatitsineq iliaraallutali taavalu banko ulluni pingasuni ingerlannikuuarput. Tassa qujanartumik Paamiormiinnaasiit peqataallavarlutik. Assut qujanarpoq. Taava utaqqisinnaannginnatta takulaariartigit qassinik aningaasanik qanoq amerlatigisunik katersisimanersusi? 54.269 kroner. 54.296. 69 kroner. 69. Qujanarujussuaq, Paamiormiut ajunngeqaasi. Qujanarujussuaq. Taamaappoq. Ja. Hej. Hallo. Hallo. Kukuk. Kukuk, apo. Isumaqarlunga aamma. Uanga qujarusuppunga, ilissi aamma soorunami diplominnassaasi. Takanna, qujanaq. Taava uani tigussavara. Qujan. Tullinnguulluni aajuna kiinaq ilisarnarluinnartoq aggerpoq. Ilalerluni arlariinnik. Nuumminngaanneersusi takusinnaavara tassa. Nuumminngaanniit. Ja, Perti. Ja. Tassa ilissi aamma katersuiniarsimavusi unnuk manna iluatsillugu tunniussassassinnik. Qanoq iliorpisi ilissi? Tassa uagut Neriuffiup ikinngutai peqatigalugit katersortarfimmi bingortitsivugut. Taavalu aamma taassuma saniatigut matumi matumut marloriartariaqarsimalluta pissutigalugu siullermeeratta ikittuinnaat takkukkamik. Tassa siulertoqarami aammalu ulloq taanna silagissorsuummat inuit aallakaasimallutik, taanna malunnarpoq. Taava pisiniarfinnut nakkaatitsivinnik suliffeqarfinnullu agguaavugut. ullumimut taakkua imaarpagut. Taava uku saniatigut MobilePay-ikkut akiliisoqartarpoq aamma. Aammalu kontomut ikisisoqartarluni tassa malunnarami inuit qanoq oqassaanga, aggorsimasunik inuit tamarmik tigummiaqarneq ajoramik. Ullumikkut elektroniskimik suna tamarmi ingerlalernikuugami. Taanna siunissami katersuiniartarnissamut eqqaamassavarput. Aap, tassa makkua motorinit soorlu mobilit atorlugit akiliisinnaaneq allallu. Assut. Atu tassa uagut imaat katersuiniarpugummi tassami aamma ilissi katersuiniaqataagussi qanoq amerlatigisut aningaasat katersorpisigit? Katersorpugut 60.000. 60.000 kroner. Nuuk, Neriuffik Nuuk. Tassa aamma ilissi saqqarmiulerneqarnavianngilasi kisianni taamatungajak illumik Heidimaasik tunissavaasi. Qujanarujorujorujorujussuaq unnuk manna kuultiinnaannarsuarmik una tunioraaniarpunga. Takanna, qujanaq. Tassa tunisisut ukua Neriuffiit Kattuffiat sinnerlugu tassa peqatigiiffiit illoqarfikkaartumik. Aajuna alla tunisisussaq aajuna aggerpoq. Takusinnaavara timmisartorsuaq asseq ilanngullugu uani imaat tulisaarluni ima uunngariarussi, Heidi. Uunngarteriassagit atagu. Takkuk, assa. Air Greenlandiminngaanniit rejsegavekorti 30.000. Heidi? Ja, Tina Chemnitz. Du ligner ikke Jakob Nitter, men du er en god repræsentant for ham. Du kommer fra Air Greenland, og du har en check med, og en tredje præmie, faktisk et gavekort. Kan du fortælle os, hvad der egentlig driver jer til at være med hvert år? Jamen, det er jo det her med, at vi kender jo alle sammen nogen. Men noget af det, der også er, det er jo, at vi ser jo rigtig mange også på første hånd i forhold til sygetransporter og ikke mindst rejser rundt i Grønland. Så det er noget, der ligger os rigtig nært, og det er noget, vi gerne vil støtte. Og det er noget, vi rigtig, rigtig gerne vil tage imod også her hos os. Du skal have tusind, tusind tak, og hils Jakob Nitter. Det skal jeg gøre. Ja. Det kan være, at vi lige skal oplyse endnu en gang, at callcenterets telefonnummer har fået en anden tone, var jeg lige ved at sige, et andet nummer. Det er nummer 38 32 47. Jeg tror, vi er nået dertil, hvor vi skal have fundet ud af, hvor mange penge vi har fået samlet sammen indtil nu. Maannamut qanoq annertutigisumik aningaasanik katersissimanerluta Apulu paasiniaaffigilaassavaa, Apu takanna. Aap, qujanarujussuaq, tassa massakkut maani callcenterip ilaani ukua aningaaserisut taaleqarsinnaasut Deloitteminngaanneersut eqqaaniippunga. Tassa nalunaaqutaq massakkut tassa qulingiluat qaangerlugu taanna marlunngoriitsiarpoq. Deloitte aningaaserisugut, aningaasat qassit maannamut katersorneqarsimasut oqaatigisinnaavisiuk? Massakkumut killipput nalunaaqutaq qulaaluat qaangilaarneranniit 1 913 141 tusind. 1 913 141 kroner nalunaaquttap qaangilaarnerani katersorpagut tassa. Her fra Deloitte, der har jeg vores kassemestre her, og som vi lige har fortalt det på grønlandsk, så har vi nået her lidt over klokken 9, 1 913 141 kroner, og det er godt. Det er altid godt, at der er så mange, der samler så meget i så kort tid. Og selvfølgelig, vi skal nok komme tilbage til jer senere, så vi kan høre, eller få at vide, at vi har samlet mere end 2 millioner. Det ser vi meget op til. Tassa kingusinnerulaartukkut taama paasiniaaffigeqqissavakka. Ilimanarmat tassa 2 million massakkut angulereerpagut. Ilissi sianeqattaarussi uunga callcenterimut taavalu SMS-eqattaarussi aamma tassa 2 millionit angusinnaakuttoorpagut, suli nalunaaquttap akunneri marluk ingerlasussaavugut. Ja. Yes. Tassa massakkut makitsereernikuuvugut. Makitseqqammerpugut. Imaapporlu ukunani inuk ataaseq eqquisoq sianerfigineqarumaarpoq taassuaralu kattornaqqeqqeqqeqqissaaq. Tassa 10.000 kronimut angalallutit Hotel Arcticip mamartuerniarfiani bestillillutit Mamaq Fragtikkut nassiutsillugit kiisalu pinnersakuttukuttoorlutit nerinngilaattaa kusassarlutit kiisalu ukua nukappiaqqannguakkami inngilani niviarsiaqqannguakkami. Jap, qujanaq naqqitsikkama. Kiisalu Sila Foodiminngaanniit fjernsynerusaajutaa tamussiussassat. Aajukua aamma. Taakkua tamaviisa eqquisuuvorlu Larsine Larsen Petrussen. Pilluaqqutukuttukuttoorit 18.150 kroner nalingalut makitaavutit. Ukorsiinnguina suli aamakkua. Aamma eqqorniarsinnaasasi. Kisianni tusassersi immeqqaarlugu 50 kroner ikattunik. Tassa SMS-ersinnaavusi, I kan sende SMS til 1880 og skrive stop E som Erik. Tassuuna nassiussigussi eqqorsinnaavasi til værdi 23.540 kroner. 50 kroneriinnarlutit, taavalu tapiillutit akiuiniarnitsinnut kræftimut. Tassa qulit tungaanuuvoq aamma taanna SMS-ernissaq. SMS-eqattaarniaritsi oqalunnerinnanni. Tassa snow crab, prawns, Greenlandic dragter, niviarsiaqqat marluk pingasunik ukiullip kalaallisuui aamma Sila Foodiminngaanniit aamma tassani eqquisinnaavutit aamma suli aana Greenland Rubyminngaanniit, qanormaa ujaminnguaq rubinitalik aamma taanna eqqorsinnaavat. Tassa SMS-eqattaarniaritsi, stop E som Erik 1880-imut ilumoortumik takanna, værsgo, qujan. Tassalu Vernamut ingerlaqqissuugunngooq, Verna takanna. Ja, tassa maannakkut pulaartoqarpunga, Belinda Lange, tassa 2016-imilu kræfterlutik paasivat. Naapillattaajuarnikuuaat maani Neriuffik aqqutigalugu, kisianni sunaana kræfterigit? Tassa qarasakkut kræfteqarpunga. 16-imi paasivarput. Taava maannakkut ukiut tallimat atugarereerpara. Belinda, isigalutit qiviarlutit pinnertorujussuuvutit, inuusuttunnguuvutit, napparsimasutut isikkoqanngilatit. Qanoq atorpiuk, qanoq malugaajuk? Asuki, inuttut nakkarusussuseqanngitsuugama. Aamma imminut upperineq. Immaqa nukittussutigisarakku. Taavalu asanninnerujussuaq. Ilaquttakka. Taavalu inuunermut isiginninneq aamma tassami. Qaamasorujussuartut isigilernikuuara. Ja. Ja, nuanneq taamatut tusarlutit. Kingunerluutimmi arlaatigut misigisarpigit? Ja, aallaqqaammut ajortorujussuunikuuvoq. Una katsorsaariaaseq. Iisartakka atorlugit aallartippunga. Taavalu saniatigut strålingi ingerlallugu. Sakkortoorujussuugami. Taava iisartakka aallartinnerani sussaanngilaq. Inuuneq tassami. Ja, utoqqatsoq. Ajunngilaq. Aatsaat napparsimasutut misigilernarluni. Ja. Unikkallalaariarluta aallarteqqissuugut. Tassa. Taamaattarami inuinnaagatta killitsittarpugut aamma uagut. Huha. Uterfigeqqissavatigit. Ja. Taamaappoq. Belinda nukittoqaatit, pikkoreqaatit aamma sassarlutik taamatut oqaluttuussinnaagatsigu tiguarteqaatsigut. Ja. Utaqqiisaa tassa inunnik takkuttoqarpoq aasiit aningaasanik tunerusulluta. Immaqa siulliit tikilluaqquseriarlugit takanna. Aap, tassa tunuleriaat aajuku siullersaat qanoq ateqarpit? Rosina. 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 Suminngaanniit? Grønlandsbankiminngaanniit. Grønlandsbankiminngaanniit nunatta aningaaseriviata ilaat tassa Grønlandsbanki. Sooruna ilissi tunisoruttusi aamma Grønlandsbankiminngaanniit? Tassa uagut aamma tamatigut tunisoruttarpugut tapersersuerusullutalu. Nappaassuarmik eqqugaasut ingammik amerliartortutut. Qujanassusia tassa takutereerunnarsivat aajuna tassa 25.000 kronimik aningaasartaqarpoq. Taakkua arlaannik iliorlutik katersorpisigit? Naamik. Naamik. Tassa bankiminngaanniit tunissutaapput. Ja. Banki tamakkerlugit. Tamakkerlugit tunissutaqarpoq. Ja. Qujanarujussuaq. Taava tassa imaat arlaannik aamma tunisilaarumaarpusi aajuna immaqa. Unaasimassooq tassami taamaappoq. Rosinap Grønlandsbankillu pissaat. Aajuna. Immaqa sinilerlugu arlaannik inissisinnaaruttorisi. Ja. Ja. Tigusavara, qujanarujorujussuaq. Kiinaq alla ilisarnarluinnartoq aamma aajuna tullinnguulluni maanga ornippaanga Jess Svane. Tassa Nunafondiminngaanniit illit maanga aggiussigutit. Tassa ukiut tamaasa Nunafondi aamma aningaasanik tunisisarpoq. Sooruna ilissi taamaliortuartusi? Tassa Nunafondi aningaasaateqarfiuvoq assigiinngitsunik suliniuteqarnermut qinnuteqarfiusinnaasoq. Kisianni aamma Nunafondi suliniutinut assigiinngitsunut, pitsaasunut, soorlu aamma unnuk manna ingerlanneqartumut ileqqorilersimavaat tunniussisarluni. Taamaammat Nunafondip siulersuisui sinnerlugu aamma uagut pajuppunga maanga. Aap. Suliniarnermut. Qujanaq. Ikorfartuutaasut. Takutilaariarutsigu. Nunafondiminngaanniit. Immaqa una oqaatigisinnaavarput, Jess. Ukioq manna siullerpaamik formanditut. Ja. Sassarputit. Ja. Tunisillutit. Qujanarujorujussuaq. Aap. Qujanarujussuaq Jessi, tassa aajuna Nunafondiminngaanniit 50.000. Jessi. Jessi aamma aajuna diplomissani qimaligippaa Nunafondip igaasa ilaannut arlaannut, imaat sinilerluguluunniit pisinnaavusi. Aap, tassa suli taaka nikorfasoqarpoq Heidi. Ja. Tassa tunisorusuttut imaaginnavipput. Atagu maanngarteriarutsigu. Hej. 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 Qanoq ateqarpit? Aviaja Jepsen, Aviaja Jepsenimik ateqarpunga, Brugsenimi siulersuisuni siulittaasuuvunga. Aap, Aviaja tikilluaqquttoruit tassa. Brugseni aamma tunisiuartarpoq. Tassa. Taamatut. Taamaappoq. Kalaallinik 100 procentimik pigineqaratta pingaartitaraarput ukiut tamaasa aamma taamatut tunniussaqartarnissarput. Ukioq manna qanoq amerlatigisumik tunniussiniarpisi? Ukioq manna 50.000 tunniutissavarput. Au. Kalaallit Nunaat Brugsen 50.000 kroner. Aviaja qujanarujussuaq, tassa aamma ilissi tunniutilaarlugu Heidimut. Ja, uanga oqaatigerusuppara immaqa illit diplomissaa tunniukkukku Aviaja Jepsen ulluinnarni aamma suleqatigisarakku Nukissiorfinni. Aviaja ikiornikuuaanga suleqataannaalluta. Ullut amerlanngitsut ingerlaneranni 20.000-inik katersinikuugatta. Takkaak. Nuann. Pikkoreqaasi, pikkorissimaqaasi aamma taamani. Nuanneqaaq. Immaqa alla tullia aana. Tikilluaqquttoruit. Suminngaanniit? Qaqortoq. Neriuffik Qaqortoq. Aap. Ila. Maanga tikilluaqquttoruit aamma Nuummut. Ilissi Neriuffik Qaqortumi qanoq iliorlusi katersivisi? Tassa uagut illumiit illumut katersinikuuvugut taavalu bingortitsilluta. Tassa tusaasinnaavagut taakku pattaattut. Ja. Aamma tassa tunisisut immaqa ilaat amerlaneragaat tassa pattaattaramik. Ilissi Qaqortoq Neriuffimminngaanniit qanoq amerlatigisunik tunniussaqarpisi ukioq manna? Tassa Qaqortormiit Neriuffik Qaqortullu katersaat 60.518. 60.518 Qaqortormiut pikkoreqaasi, qujanarujussuaq, aningaasat atorfissaqassaqaat, nalunngilarput atorfissaqartuaannarput. Qujanarujussuaq. Illit taakkua arlaannut aningaaseriissutinik tunniunniarit, tassa Qaqortormiut aamma aajukua. Qaqortormiut Neriuffik Qaqortoq pissaa. Utimut ingerlaalluakuttorniarit aamma inuulluaqqutinniarit Qaqortormiut qujatikuttoorluta. Ja. Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Qujan. Aap. Ataaseq. Taava suli allanik suli peqarpoq. Suli peqarpoq. Ajornaqaaq. Tuniserusuttunik, hej, tikilluakuttooruk maanga. Kikkuvisi? Uanga Dorthea Rødgaard. Panigalu. Aviana Rødgaard. Taava ilissi aningaasanut unnummut aamma tuniserusuppusi. Aamma allatulli aperissavassi, sooruna? Uigaluara qaratsami kræfteqarluni qimagunnikuugami. Taava eqqarsaatigisarnikuusimavara nukissaqalerima tapersersuullunga katerserusullunga. Taavalu taanna aallaavigalugu timimut taavalu 60 Nord suleqatigalugit Erik Kielsenilu Qaqortumut aaqqissuissinikuusimavugut, timersortarfimmi unnussiuaartitsilluta aningaasanik katersilluta. Taamatut katerseqataalluni qanoq ippa? Anaana. Soorunami inerneq takillugu nuannersorujorujussuuvoq, taava piumassutsimi angisoorujussuarmik tunisilluni. Nunaqqatigut takutitsinikuugamik qanoq tapersersuitigalutik. Atagu aningaasat taakku nassiussasi maani nassatasi qanoq amerlatiginersoq takulaariartigit. Wow. 85.487 kroner. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq. Ja. Aatsaat taama kusanartigisoq. Qujanarujussuaq. Ja. Ilaana. Tamatumuuna diamanteq. Tamatumuuna diamanteq. Tassa aningaasat amerlassusaat naapertorlugit. Assiliaatissarsi, qujanarujussuaq, aningaasat atorfissaqassaqaat aamma illit nalunngilat, tassa misilittakkasi taamaapput. Qujanarujussuaq. Yes. Det er meget rørende. Det er en rørende aften, og som vi sagde i Nunatta Nipaa her til morges, der handler det om at samle Grønland og mærke hinanden, og det synes jeg, vi gør. Og jer, der ringer til callcenter, I skal lige endnu en gang have at vide, at deres telefonnummer er ændret. Det hedder 38 32 47, altså callcenterets telefonnummer er 38 32 47. Tassa Heidilu, Vianalu, Malialu, uangalu maaniippugut unnummut Kalaallit Nunaat ataatsimoortilissallugu aamma ikiuunneq taanna pingaaruteqartorujussuaq aamma takutissallugu qanoq uagutsinnut ikiuussinnaanerput torrallattarneripput. Tassa sianerlusi, callcenterimut sianerlusi taanna oqarasuaat siullermik atortagaraluarput allagulaarnikuugami, tassa Heidi assaaniippoq 38 32 47. Tassunga tassa 38 32 47-mut sianerussi aamma ilissi tapeeqataasinnaavusi, aningaasat taakku atorfissaqartinneqarput. Yes. Mooqqinnaarpusi tassa. Suli maani uagut Belindalu issiavugut. Belinda, aatsaannguaq oqaluttuuppaannga kingunerluutit suut atortarsimallugit. Assorsuaq nukittuvutit. Taamaakkaluartoq nersugassarsuuvutit ilumut piumassuseqangaangaarlutit ullumikkut inuunerit ingerlapput nikallornit. Aamma ullumikkut ullumi pisoqarpoq. Inuuissiorputit. Pilluarujussuarit. Qujan. Nuann. Tassa Belinda, qallunaatuat tigulaassavarput. Jeg sidder sammen med Belinda Lange. Hun har været syg med kræft siden 2016, og hun har stadigvæk sygdommen. Hvad er det for en sygdom, du har? Jeg har hjernekræft. Taava Belinda, hvad er det for nogle bivirkninger, du har? Hvordan mærker du det? Man kan jo ikke se det på dig, du er så smuk. Ja, blandt andet, jeg bliver hurtigt stresset, hvis der er for mange bolde i luften. Og så den her klemsomhed. Jeg klemmer rigtig meget. Det er derfor, jeg noterer hele tiden. Men jeg bliver bedre og bedre. Og Belinda, hvad er det for nogle bivirkninger, som du har? Altså, mærker du det i kroppen ud over det psykiske? Psykisk. Jeg vil gerne sige nej. Nogle gange. Men jeg lever en dag ad gangen. Så det er nok derfor, jeg synes, at livet er lettere for at leve på den måde. Og det er en speciel dag i dag. En smuk dag. Du har fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen. Qujanaq. Tak. Ja. Neriuppunga ajunnginnerpaamik, suni tamanna ajunnginnerpaamik kissaallutit unnuk nuannersumik atussagit. Qujanaq. Uagut Heidikkunnut Apulumullu uteqqissaagut. Tassa taamaappoq. Heidi eqqaamaviuk ukiut marluk matuma siorna 2 millionit angugatsigit erinarsullaravit? Eqqaamaqaara. Qanoq ippa? Aatsaat taama pissanganartigisumik. Oqaraluarpunga 2 million tikikkutit erinarsussat, kisianni ilumoortortua unaavoq. Sungiusaqattaarlunga pigami, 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 pigami unnuk taanna erinarsortussaallunga suna tamaasa. Kisianni eqqarsarpunga apu illit aamma erinarsortariaqartutit. Akunneri ilinni pigisakka. Scenemut qaqeriarlutit. La, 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 la. Heidi, tassa uanga erinarsorsinnaanngilanga. Joo. Tassami imaat, uagutsinnut erinarsortarpunga kisimiileraangama. Taanna ajorunaq ajorpara. Taama nipigitsigalutit kisianni ajunngilaq, erinarsorusunngikkuit immaqa allat erinarsussaaq. Ila. Paasissavarput kina? Ila. Okay. Tassa aamma taanna paasissavarput. Ila. Så. Okay. Nå, ingerlaqqippugut. Tassami, taamaappoq. Aap. Tassa erinarsornerinnaanngilaq aamma suliniuteqartoqartarpoq. Ingammik tassa uuma unnuup aallakaatinneqarnissaata tungaanut. Taakkua ilagivaat Uummannarmiu 19-inik ukiulik Anguteeraq Grønvold. Taanna Uummannami arpatsitsivoq nunaqqatiminik. Tassa siunertarinerullugu aningaasanik katersinissaq, tunniussaqarnissaq Kalaallit Nunaata pisariaqartitaanut. Det der med at donere penge, det kan godt nogle gange sådan blive, nogen tænker, at jeg er nødt til at prøve at gøre noget anderledes. Jeg vil gerne gøre noget, jeg ved ikke, hvad det er. Så har man bare med at gøre det, man er bedst til. Vi skal møde en ung fyr i Uummannaq, som har gjort løb til en del af indsamlingen. Arpatsitsinermik aaqqissuisoq Anguteeraq Grønvold arpaqataasussarpassuillu katersuiniaatigaluni nalunaaqutap akunnerini 24-ni arpannissamut piareerluinnalerput. Piareerunerpunga ullut kingulliit pikkunarnermut, suliaq anginermut ulapputerpassuaqarama taava imminut eqqarsaatigivallaanngitsoortarlunga kisianni massakkut piareerpunga arpannissannut erinnisuppunga. Tamatta, en, to, tre, ti, ni, otte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en, arpattuasi! Anguteerarmi kræftimik eqqugaasunut Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnerani immikkut illuinnartumik iliuuseqarpoq. Tassa nalunaaquttap akunnerini 24-ni katersuiniaatigaluni arpatsitsivoq. Qanorliuna tamanna paasisariaqartoq. Tassa tusaanerlunga paatsuuganarsinnaagami ima arpalluta katersuiniussassuugut. Imaakkami soorlu arpattut ikattoriupput taava tamarmik immikkut sponsorissarsiornikuupput. Soorlu kikkunnulluussinnaavorluunniit nalunngisaminnut, soorlu ilaquttaminnut immaqa, soorlu kilometerimut immaqa 10 kronerlu imaluunniit tassa aki nammineq aalajangertussaavaa taakkua sponsoriusut. Aningaasaleerusuttullu imaaginnavissimapput. Tigulluarneqartorujussuuvoq assut ilimagisanni assorujorujussuaq tigulluarneqarnerujuuvoq. Tupinnaannartumik assorujuk tapiisoqartarpoq, ilaat peqatigiiffiit tapiipput, ilaat suliffeqarfiit, ilaat aamma Uummannamiunngikkaluartut avataaninngaanniit tapiisaarput, ilaat aamma Uummannarmiorpassuit aamma tapiipput. Ajoraluartumik neriuppunga Uummannamukarumaarlunga. Tassa Uummannamut kikkaani qummukarneq, ammukarneq taakku aamma ilaatigut piussaapput. Konditionigissimaqaat taakku arpaqataasut Uummannarmiut. Taava tassa massakkut taanna Angutaa Grønvold 19-inik ukiulik toqqaannartumik Uummannamut attaveqarfigaarput, nalunngilarput, nalunngilarput pissanganaq tassa qanoq katersisimanersut ila. Ilumut. Tassa nalunngilarput katersuuttut Uummannami taakkua arpatsitsisut ilaat. Angutaa, halløj. Hallo? Halløj. Tassa uani suli nalunaarutigineqanngilaq Uummannarmiut arpatsitsinissinni qassinik katersisimanerlusi, immaqa taanna siulliullugu tusaqqaalaarutsigu. Qaa, qaa. Tassa arpattut 55 Uummannami. Tamaavimmik katillugit katersorsimavaat 81.600. 81.600 qassiunerpa, taanna kingulleq paasinngilara, kisianni ajunngilaq. Tassa 81.600 et eller andet koruunit kakkaak Uummannarmiut pikkorik. Qanoq illit misigisimavit massakkorpiaq? Ilimaginikuunngikkaluarpara taama annertutigisaq angussallugu suliaanni nammineq. Tassa soorlu kammalaatikkut eqqoriarnikuuvugut nammineq annikinneqarsuarmik 20.000-iluunniit anguneq eqqoriarnikuugaluarpakka, kisianni tupinnartorujuuvoq uagut massakkut killilluni aamma tapersersorteqarnermut aamma Uummannamiinnaanngitsoq. Avataaniillu ilai aamma ilai Kalaallit Nunaanniinngikkaluartulluunniit tapersersuisarpassuupput qujanartumik. Angutaa Grønvold, tassa qujanarujorujussuaq, inuusuttuuvutit, sulilluarputit, inuiaqatigiit takutitsilluarputit, qujanarujussuaq, unnuk atorluarniarisiuk. En kæmpe, kæmpe, kæmpe stor tak til Uummannaq Anguteeraq og hele holdet, som har samlet mere end 80.000 kroner på bare det at gøre det, de er bedst til. Tusind tak. Yes. Tassa aamma makkua inuit ilisarisimasugut, fjernsynikkut takusartakkagut, nipit ilisarnartut, politikerit, pisortat, kiisalu uattut aamma inuinnaat allatigut sunniuteqaqataasartut timersortartut assigiinngitsorpassuit. Tassa taakkua ilagaat oqaloqatissara, oqalussiuk massakkut. Taava nuannertorujorujussuarmik tusartitassaqarpoq. Illit maanna qanoq ateqarpit? JJ. Yes. Angajunuka, illit arlaannik nuannersumik oqaluttuassaqartut soorlu paasigiga? Ja, massakkut inuit qulingiluat oqaluuteqqammerpakka. Taava taakkua qulingiluanik sianertut katillugit 40.800 tapeeriikatapput. Uani annertunerpaamik tapiisut suliffeqarfiit marluk Sisimiuninngaanneersoq. Hans Erik Enoksen. Taavalu Mario Jensen Qarsoq Tegnestue ApS-iminngaanneersoq aamma tassani tapiingaatsiarput. Taakkua kivitsangaatsiartut assut malunnarpoq. Nuann. Assa. Tassa maani ila 38 32 47-mut sianerlutik oqaluunneqarsinnaapput. Illit una, Nå, ja. Toqqaannartumik normut. Yes. Tunniukkusukkit. Toqqaannartumik normuga 38 41 71. Sianerfigitinneri tamaasa qaavatsigut 50 koruunimut uanga tapeeqattaarpunga. Taava sianertut amerlagunik taava takussavarput aqqanernut qassit sianersimanersut. Taava gange 50-erumaarparput. Ja, assa ila. Takuuk 38 41 71-imut sianerussi JJ oqaluullugu. Qaa imaariaraluartigu. Ai. Yes. Tassa taamaammat Nukappiaraq Inequnartoq oqaluuteqqammernerani ilaatigut Inequgineqarluta imaluunniit ajuutiginnilluta aappillilaartarpugut. Taamaammat Lorti, The Påhængsmotorsikkut peqatigalugit atussavara ajuutigiummerlutit. Juhu! Lottipajuk, dejligt. Lottimut qujanarujussuaq, qilanaartuutigisinnaavarput, tassa Lotti CD-liorpoq nutaamik, taanna qilanaarissavagut. Vi siger tusind tak til Lotte og de andre, og vi kan kun glæde os, fordi Lotte skal udkomme med en ny CD. Apululu, Tasiilameeqqammivugut, Tasiilamiinnitsinnilu naapitaqarpugut Arnannguaq kræftertoq. Taanna naapilaassavarput, takusaqarfigilaassavarput immiussaminngaanniit. Apollo og jeg, vi har lige været i Tasiilaq, og i den forbindelse så mødte vi en dejlig kvinde, som også er kræftsyg. Så derfra skal vi lige se et indslag med hende. Ilaanni oqaluaqaligiittarpugut qutsissusa. Taannartaa artornartaqaaq. Kræftimik nappaateqalersimanermik paasitinneqarluni tarnikkut nukittuujunissap saniatigut nappaat pillugu oqaloqateqarsinnaaneq pingaaruteqarpoq. Kræftimilli ilisimasalinnik Tasiilami oqaloqateqarsinnaaneq killeqartoq Maria Knudsen oqaluttuarpoq. Taamaattumillu qaniginerpaasani kammalaatinilu nukittoqqutigisarlugit Maria Knudsen aamma oqaluttuarpoq. Una kammatsuarpunga oqalueqaliisinnaalannut artortaaleraajorama imaluunniit kajumiileraajunngikkuma tamaasa annertuumik piisinnaalannut kammatsuarpunga. Tasiilami napparsimmavimmi Maria Knudsen uninngatilluni ataasiinnarmik oqaloqateqartarpoq. Marialli amigaatigisaa tassaavoq nappaat pillugu ilinniarsimasumik oqaloqateqarsinnaanissaq. Pilaajartikkaluaraakka kisianni taamaattaqannginnera amigaalaarpara. Kræftimik nappaateqalernini paasitinneqarmat oqaloqateqartaraluarluni Maria Knudsen oqaluttuarpoq. Kræfternera tiaruarsimanera paasigatsigu aatsaat tattiinnakka aatsaat ikerneqartualerpunga tamangajammik. Maria Knudsenip kræftimik nappaateqarnermi saniatigut uummalluttuuvoq. Tamannalu ilaatigut pillugu kemortittarnini maanna unitsissimallugu. Uummalluttuunngikkaluaruit immaqaluunniit inummik siunnersuisinnaasumik peqarsimasuuguit kemo ingerlatiinnarniarsimasinnaassagaluarpiuk imaluunniit qanoq peqarsimapput? Taannartaa, uumalinnunnarparsimaqaliisimanngikkaluarama taanna akueriinnarsinnaagaluarpara. Paniga oqarfigigaluarpara kemo akuereqqiinnalerpara malugiuara ajunngitsiilertunga. Kisianni attaluarnera napparsimaviliartunga nakorsaq naluara taartiisimalersoq tamaani aamma attaqqaranissaq, oqarfigaanga, napparsimanertuattaarninni soorlu anikornissaat sapingajassagai. Maria Knudsenimut qujanarujussuaq. Tassa maani issiaqatigivakka Neriuffimminngaanniit Aja, Johanne atsipuigortarak Ajaannarmi taava. Aja, Johanne M. Ezekiassen Neriuffiup Kattuffiata siulittaasua kiisalu allaffissornermut pisortaq Aviaja Lynge, tikilluaritsi. Qujanaq. Aataannguaq takusatsitulli, Mariatulli atugaqartut, sineriammi qanoq amerlatigippat? Aviaja. Oqarsinnaavugut, nalunngereerparput ukiumut 200 sinnerlugit eqqugaasoq kræftimik. Taavalu taakkua kisitsisit pigivagut tassaapput legatimik qinnikuusut. Legatimik qinnuteqarnikuusut akuerisaanikuusut. Una akuerisaassutigisarpaat tassa siullermeertut pisut taavalu nangeqqissunagu. Aviaja, mikrofoni ajoquteqalaarami taanna aaqqitsissavarput, kisianni utaqqiisaa Aja, taanna Aviajamut uterfigeqqitsissavarput. Neriuffimmi siunertarineqarpoq aamma oqaloqatiginnittartunik pikkorissartitsisarnissaq. Aataannguamut takuarput oqaloqatissaaleqisartoq allaat qanigisani atortariaqartarlugit. Sunaana siunertarigissi oqaloqatiginnittartut tungaanut? Tassa ukiut kingulliit arlallit oqaloqatiginnittarnissamut pikkorissaaneq aallartinnikuuvoq. Taava sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit saaffiginnittoqarsinnaavoq, qinnuteqartoqarsinnaavoq pikkorissarnissamut peqataasinnaatitaallutik. Taava ukiut kingulliit pikkorissarnerit ingerlanneqartarput. Kisianni ukiut kingulleq corona peqqutaalluni ingerlanngitsoorpoq. Taava ulluni piffissani qanittuni aalajangiiffigineqarumaarpoq ukiup ingerlanerani imaat pisussanngorlugu pikkorissarneq ingerlanneqaqqittussanngussallugu. Taava. Aataannguaq, takusatsitullu taamatut inissisimasut neriuffinninngaanniit qanoq ikiorserneqarnissamut neqeroorfigineqarsinnaappat? Tassa kissaatsiginassaat Tasiilaminngaanniit aammalu immaqa eqqaamiuininngaanniit peqataasinnaasoqartoq pikkorissorneq ingerlanneqarnissaanut kajumittoqartuuppat. Ila. Immikkoortortaqaqartariaqarpoq. Immikkoortortaqartussaassagaluarpoq kisianni taanna aallartinnikuunngilaq Tunumi. Kisianni periarfissaassagaluarpoq qinnuteqarsinnaallutik. Imaattoq. Maleruagassaq naapertorlugu qinnuteqaannarsinnaanngillat. Tassami pissaaleqeriarmata periarfissaq aqqutissiuussinik immaqa taanna piviusunngortinneqarsinnaavoq. Aviai uterfigeqeriarutsigit, una apeqqutiga uteqilaassavara. Mariatullu inuit inissisimasut taamatut nappaateqarlutik oqaloqatissaaleqillutillu saaffissaaleqisut sineriammi qanoq amerlatigippat, qassinukua ukiumut kræfteqalertartut? Tassa ukiumut kræfteqalertarput inuit 200 sinnerlugit. Taakkunanilu una eqqaamassavarput ukiut taassuma iluani kisimik kræfterneq ajorami. Takoreerpassi soorlu assigiinngitsut ukiorpaat atorsinnaasaraat. Taamaattumik soorlu ukiut pingasut kingulliit qiviassagutsigit inuit 600 sinnerlugit paasereernikuuaat kræfterlutik. Ukiut pingasut kingulliinnaat qiviassagutsigit. Ilaasalu soorlu ukiorpassuit atorsinnaasarlugit. Taava taakkua eqqarsaatigigaanni aamma taakku ilaqutaqarput, kammalaateqarput, qanigisaqarlutillu, meeraqarlutillu. Pisariaqartitsisut ulluinnarni attaveqartartut amerlasaqaat, telefoni aalaalaannartuinnaavoq. Taamaammat inuit ataasiakkaannaanngillat, kisitsisit amerlasoorujussuupput. Ukulu oqaloqatiginnittartut neqeroorfigisarpagut, oqaloqatiginnittartut neqeroorfigisinnaasarpugut immikkoortortaqarfillit taava Neriuffiup ikinngutittallit. Tassami Neriuffiup immikkoortortaasa maleruagassaq naapertorlugu toqqartartortussaagami kikkut oqaloqatiginnittartutut piukkunnarsinnaanersut peqataasinnaanersullu. Tassanilu taasinnaavagut soorlu immikkoortortagut Uummannaq Upernavik, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit Aasiaat, Ilulissat, Kangaatsiaq, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Paamiut, Qaqortoq, Narsaq, Nanortalallu. Taava malittarisassat naapertorlugit ilaatitserusussinnaagaluarpugut allaninngaanniit, Qaanaaminngaanniit, Ittoqqortoormiinninngaanniit, Tasiilaminngaanniit. Kisianni malittarisassaniikkami pinngitsoornani immikkoortortaqartariaqarami, taamaattumik neriuppunga immikkoortortani pisoqarumaartoq. Ja. Mariatullu inissisimasut soorlu illutaassagaluaraanni, Tasiilamiipput, Nuummi illutaarpata qanoq ililluta atorsinnaassagamikku? Tassa imaappoq soorlu ukiumut assersuutigiinnarlugu Nuummiut inuit 70 missaanni paasisarpaat kræfterlutik. Taava sinneri 130 sinnerlugit soorlu pallillugit Saanamiitillutik paasisarpaat sinerissaminngaanniit misissortikkiartornerminni kræftilersimallutik. Saaffissaat siulleq. Sooruna illu anguniarneqartoq? Saaffissaat siulleq tassaavoq napparsimmaveqarfik eqqaassanngikkaanni Neriuffik. Taava Neriuffimmi iserfigisinnaasaat allaffinnguaq kisimi. Ukioq manna 2021-miippugut. Nunat allat, Savalimmiut, Islandi, Danmark, Sverige, Norge, ukua soorlu Akilinermiut, ornitassaqarput, illoqarput, ilisimasalinnik oqaloqateqarsinnaallutik, toqqissisimasumik napparsimavittutik peqanngikkaluartumik, tulluuttumik, timikkullu, tarnikkullu massakkorpiaq pisariaqartitaa aallaavigalugu. Taanna assorujussuaq uagut neqeroorutigerusukkaluarparput. Ukioq manna aamma tassa kingunerluutit immikkut sammineqarput, soormitaava una taamatut aalajangersimasusi, Aja? Ukiut siuliini qulequttat allaanerupput, ilaquttanut tunngasinnaapput, napparsimasumut tunngasinnaapput. Taava ukioq manna toqqarneqarput kingunerluutit. Aamma tassunga nappaammik attuumassuteqarmata. Taamaammat taama pisariaqartissorivara aamma taakkua takusinnaaneq ajoratsigit taamatut atugallit kingunerluutiminni ersinneq ajoramik timaatigut. Taava eqqartugassaqqittorujussuuvoq, qularnanngitsumillu aamma sineriammi amerlasoorpassuit taama misigisaqartut. Taava pisariaqarsorivarput. Illu taanna angussagaanni aningaasatigut qanoq sumut killippa? Aningaasat taanna illit anguniarnissanni soorunami ukiut arlallit ileqqaarnerit ingerlareerami. Taava suli tassa pisariaqartitsineq annertuneruvoq, una unnummi indslagi takutinneqartoq ilaa aningaasarpassuarnik naleqarpoq. Aamma anguniarnissanni inornartutut issinnaagaluarpoq. Kisianni tassa anguniarujussuussavarput. Ja, taava qallunaatut tigussavarput. Vi har lige set et indslag fra Tasiilaq, hvor Maria Knudsen, som er syg med tyktarmskræft, fortæller, at det er meget svært at snakke med nogen, der er specialister, eller andre, der ved om kræft. Hvor ofte ser I nogen, som i samme situation som Maria, Aviaja? Altså, hvis vi kigger på tallene, så bliver der jo, hvad hedder, så er der mere end 200, der bliver ramt hvert år. Og hvis vi kigger på de, altså, 3 år tilbage, så er det altså mere end 600, der har fået at vide, at de har fået kræft. Og i gennemsnit, så er det omkring 70 Nuuk-bosatte, som får at vide, at de har kræft. Men så har vi så de øvrige 130, som fra hele kysten kommer, og fra østkysten, og får at vide, at de er blevet ramt af kræft. Og hvis det er sådan, at de skal have en, hvad hedder det, en værdig behandling, så vil vi også meget gerne tilbyde, at de kan komme til sådan et hus. Hvad med folk som Maria, som er helt ude i Tasiilaq og ikke fysisk endnu? Hvad kan det gøre for gavn af huset, Aaja? Der er forskel, at hun er i Tasiilaq og føler sig helt alene og savner nogen, som har redskaber til at kunne få sådan en kontakt. Men det havde de desværre ikke. Men her i byen har vi mulighed for, at vi er en opslag kom frem med, at der har et hus, hvor man kan henvende sig til. Men manglevaren er, at man har ikke de sådan direkte fysiske samtalesteder. Det er der også manglevare rundt om i kysten af, men der er mulighed for, at man kunne mødes med nogen, som har haft kurser inden for de fag med at kunne snakke med nogen. Hvad med det økonomiske, Aviaja? Med hensyn til huset, hvordan? Nå, i forhold til planlægningen af huset, hvis man tænker på, at modsat, som vi havde om, at der var de her 25 millioner kroner værd op imod, at det hus, som vi gerne vil have bygget, som er decideret til de kræftramte, så oplever vi jo, at der er løbende støtte, men det er altså også rigtig svært at opnå selve beløbet på meget kort tid. Og det bliver vi jo simpelthen nødt til at afsætte og henlægge til, indtil vi kan lykkes med det. Men vi har også mulighed for at søge fonde på et tidspunkt, som gerne støtter sådan nogle fundamenter, ikke også? Men det kræver så også, at vi selv har haft en indsamling. Aaja, hvad håber I at opnå i aften? Ah, det er ret spændende. Jeg håber selvfølgelig, jeg kunne ikke gætte det. Det kunne jeg bare ikke, men jeg har store forhåbninger og ja, donere dem, der har vil. Aaja, qanoq angusaqarnissarsi neriuutigaasiuk? Soorunami eqqoriaruminaapput, angasoqarluarnarunaqaaq. Ja, aamma angusagut qanorluunniit inissikkaluarpata qujanartorujussuussapput. Qujanartuaannassapput. Aviaja, Aaja, qujanarujussuaq unnuk takkukkassi. Tusind tak, fordi I kom. Ja. Qujan. Nunaqqatigut kræftimik eqqugaasimasut ima amerlatigipput, qularnerunnaarluni tamatta kræftilersimasumik nalunngisaqartugut. Immaqalu nammineq eqqugaaneq misigisimallugu. Amerlanerpaat Nuummi misissortikkiartornerminni paasisarpaat kræftilersimallutik. Saaffiginnittarfik, toqqissisimanartoq, ikiorneqarnermik tapersersorneqarnermillu misigititsisoq pisariaqartinneqarpoq. Taamaammat kaammattorusuppassi tamatta Neriuffiup suliniutaanik tapersersuisa. Maani Folketingimiit kræftimut akiuunneq tapersersorparput. Alt for mange rammes af kræft, og faktisk er der dobbelt så stor sandsynlighed for at dø af kræft i Grønland som i resten af Norden. Hvert år rammes 200 mennesker i Grønland. Vi rammes som patienter, som pårørende og som samfund. Hjælp os med at støtte Neriuffiks utrættelige arbejde i kampen mod kræft. Kræfti unitsilli. Ja, tassa unnummut katersuiniarpugut, tassa Tele Nunaanniminngaanniit oqaatigilaassavarput tassa tapiisimasut, aningaasanik tapiisimasut atii ataatigut, fjernsynikkut ataatigut ingerlaartaramik. Taava sianertoqartarsimasoq atitik suli ilanngunneqarsimanngimmata ilanngutissaqarput, taava kingusinnerulaartukkut pisarpoq. Utaqqigussi taamaaliussuusi. Ilumut. Callcenter, som jo har fået telefonnummeret 38 32 47, oplyser os, at alle jer, der har ringet ind, I kommer til at stå på skærmen. De har bare meget travlt med at taste ind, men de lover, at alle kommer med. Ja, tassa unnumut aningaasanik katersuiniarpugut, tassa 38 32 42-mut. 47. 47-mut sianeruit tassa peqataassaatit unnumut, taaka inuit maanngaanniit isigisinnaasakka takusinnaavakka soorlu Alfred Damgaard, politikerillu allat Immanuel Nuukkukkut, Erik Jensenikkut, Josef, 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 Josef Josefsenikkut, Katsikkut. Yes. Ilisarnartorpassuit taakaniipput. Ja sianerfigiinnartassavassi. Kisianni tassa eqquiniaatitsissaagut tassuugu, tassa nalunaaqutaq akunnikkaarlugit aamma taamaaliortaratta. Taakku pinnginnerani tassa SMS-erlusi aamma eqqugassaqarpoq, tassami eqqugassaq annerpaaq taanna biili takoreernikuusarsi hybrid torrattorujorujussuaq. Taanna piginerusukkaanni Stop C allariarlugu 1880-imut nassiussissaasi. Inden vi oplyser, hvem der er den heldige vinder af timepræmien, så skal vi jo lige opfordre jer igen til at sende sms, hvis I vil vinde den der lækre hybridbil fra Deres Auto. Hvis man vil det, så skal man sende en sms til 1880 og skrive Stop C. Taavalu umiatsiaq Puuka, angallat Uummannaminngaanneersoq, 150 kronerluni taanna pinnanneqarsinnaavoq. Taanna pigilerusukkukku Stop B allariarlugu 1880-imut nassiussissaatit. Hvis du står og mangler en pokerjolle, så skal du sende en sms til 1880 og skrive teksten Stop B. Hvis man gør det, så betaler man 150 kroner, eller man donerer 150 kroner til det gode formål. Ja. Tassa aatsaannguaq oqareerpoq imaammat 150 kroner oqarpunga, kisianni aamma Air Greenlandimut, Air Greenland aqqutigalugu soorlu ilaanissamut, angalanissamut aningaasanik aamma pissarsisinnaavusi 30.000 kroner taanna nalinganut. Taanna piniaraanni 100 kroniginnarluni SMS-ertoqassaaq Stop A allallugu, taannalu 1880-imut aamma nassiullugu. For kun 100 kroner kan du sende en sms til 1880 og skrive Stop A, hvis du vil vinde et gavekort fra Air Greenland på 30.000 kroner. Tassa nalunaaqutaq akunnikkaartumik eqquiniaatitsinerput 2 minut qaangiuppat naammassissaaq. Atu Malia arlaannik peqassooq, suleqaterput pikkoreqigami, taaka Malia. Ukorsi inuiaqatikka katersuiniarpugut Stop E-mut nassiussillusi. Salloqi. 1880-imut nassiussillusi allallugu Stop E 50 kroniginnarlutit ukorparparujussuit eqqorsinnaavatit kiisalu tapersersuillutit, tassa 23.540 kroniinnaq, 40 kroniinnaq ila. Nalinganut eqquisinnaavutit, send sms til 1880 og skriv Stop E som Erik, og det skal være nu. Taamaammat tamaavivissi kikkuugaluarnersusi tapiilluarisi. Pa. Ii, taamaammat nuannisassuugut, kalaallisuuaqqat aamma aajukua avalaappassi. Ii, ii.